No ces peb luag kev loj pem tom peb lub zos Loos Has. Coob tiag tiag. Luag tau neeg. Tên Đường thu xong rồi chứ nữa. Anh Chu. Đường đó đây. À, Chu không đi hả? Chu đi đường sẵn thôi. À, đường sẵn thôi hả? Có về bên đi chứ. Đồ nền nhà đấy. Có xe mà tí rồi. Không đi à? Có xe lại làm tí rồi. À, anh nữa đi về lấy tiền, trả tiền. Coob tiag qhov no ntawd. Yog. Ob tug ntawd yuav sib tuav tes tuaj. Coob tiag puag tid tuaj. Tiag tas li. Đi về lấy tiền. Tiền của ở đây để họ lấy luôn, lấy gọn luôn, có tiền lấy. Tib co tuaj pais zom zaws xwb. Kuv yog tus tshaj lij no ntawd na. Ces tuaj pais kom tag kuv mam rov qab. Có tiền nữa, anh Thu được rồi, cho em trước rồi không? Trước tôi vừa sáu anh Thu đi, anh có 3 triệu rưỡi. 3 triệu rưỡi. Rồi, cố gắng thu lợi đấy, một lần tháng em có. Được 2 triệu mấy. Tăng lên cho anh là 3 triệu 2 đi. Không, bữa trước em nói thống nhất là 3 triệu rưỡi đấy chứ. 3 triệu rưỡi nó chưa tính với bố cơ bên đó hồi nó sao mà. Tas lub. Tshuav ob tug nrad xwb. Làm ngắn vừa quanh co mở rộng thì thôi, tôi cho nhà em hai 3 triệu rưỡi đấy. Em trả tiền 3 triệu rưỡi rồi anh có thu được cho họ. Họ chỉ phân em thu. Chứ họ phân thu họ chia là một người 144.000. Hoo tuaj, Hoo thiab Pheej tuaj ua tag. Tuaj. Peb tsis paub. Li Paj Cawv. Li Cwv Tooj.